yma heddiw i gofio bod na bom atomig wedi disgyn ar Hiroshima ar yr union dyddiad yma lladdwyd degau o filoedd o bobl yn Hiroshima. Nath yr un peth digwydd yn Nagasaki hefyd wrth gwrs, a da ni yma i dynnu sylw at hynny ac i gofio'r peth ac i sicrhau bod ni gyd yn gweithredu mwyn heddwch. Mae'r digwyddiad yma wedi cael ei gefnogi a'i noddi gyn y babell heddwch sy'n dwys ECND Cymru, a mi gewch chi ymwelodi am ddim gyda llaws os yma efo ECND Cymru, a hefyd Cymdeithas y Cymod sydd hefyd yn cefnogi heddwch am bob man, a fydd hefyd yn tynnu sylw at yr rhyfel sydd yn Iemen ar hyn o bryd. Felly mae'n bwysig iawn bod pobl Cymru yn gadarn o blaid heddwch ac yn ymladd yn erbyn arfa niwclear, a da ni'n tynnu sylw hefyd at y ffaith bod yr gwaith niwclear sydd yn cael ei arfeithi ar gyfer trawsfynydd yn gysylltiedig gyfer diwydiant arfau hwnnw. Be di arwyddocad y cyrff yma ydych chi wedi peintio ar y llawr? Da ni wedi peintio'r cyrff yma ar lawr achos pan ollyngwyd y bomia, mi oedd cysgod cyrff y bobl wedi cael ei lladd i weld ar y llawr. A mae hynny yn beth trawiadol iawn ac yn beth ofnadwy ystyried y bobl wedi diflannu bob pwrpas ynde. Ond mae'r cof amdanyn nhw dal yn byw. Ac yn Japan, mae'r atgof yn parhau. A mae'n rhywbeth na ddylsan ni byth adael ddigwydd eto.